Bon dia, bon dia muchanan! Awe nos wak e mama na Laura. Awe nos a bin pa selebrá huntu ku boso. Mas a spera nos pa boso a baila huntu ku nos tambe, oke? Dus eigenlijk ta un proyecto cu nos cuminsa na 2018, tabata solamente entre polis, brandweer y y ambulance. Dus awe ta bira mas grandi, nos ta alrededor di 50 persona, dus incluyendo awor aki nos tin CMO, nos tin Kustwacht, nos tin Arumel, nos tin ATHA y tambe nos tin voluntario di otro area, por ehemplo enseñansa, horeca y tambe di un veterinaire kliniek. Dus mi tin ku bisa ta un preparashon ku nos a kuminsá fe òktober kaba i pa nos duna e muchanan bèk algu riba nan dia. Lokual nos meta ta tras di esaki ta pa mustra e muchanan ku riba e departamentonan aki tambe tin superheroes ta traha tur dia pa nan seguridat. Alabes nos a purba motivá nan pa nan wak kiko e profeshonnan ku nan ta pa dia nan bira grandi e por ta Un kaminda ku nan nan ke sigui e bunita trabou ku tur e departamentonan aki nan ta hasi. Dus di un banda mi tin ku gradisí tur e personal i boluntarionan ku ta hasi esaki posibel i sin lubidá tambe dòkter Reinhard ku ta nos direktor ku for di kuminsamentu a kere tras di e proyekto kinanan. E aña aki nos tin diesun skol. Tin skolnan ta wòrdu gemerge huntu pa e ta hasié mas fásil pa nos, pero nos ta papia di un kantidat di 1490 mucha. Ku ta hopi, sí. Entonces despues di aki nos tin ainda dos grupo di skol pa bishitá i mi tin ku bisa ku e aña aki eigenlijk nos ta bin ku algu èkstra. Entonces pa un ora i mei nos lo ta na Harbor Arena pa duna un èkstra show pa e muchanan ku nos no a bishitá e skol pero ku ke wak e show. Pasobra ta difísil pa bo bai tur skol den un dia.